ngajira to razidondo ndiro moja ndiro moja ndo mu sana razidondo yana bora chize moibere chira kwa majiko nsiri yake I think usiri kwa majiko ndusio boroso lakini tiatolanda sakuru ko bala 10 ganze irana zikere kigetange tiangira nereri bala 10 ganze ngai asakuru nga bala 10 ganze no mate umuntu mungwana atu akarukinga Francis Nyenze abumbo kamba timaye tiko se ebintu mbire abantu bakwigena mwese kwanya kubuka mambi goko genda ase koko soka kwa ikira nonya ne para ekemoni kenya gukebosio ekemoni kemwamu na chiza chiji mambi amaisa yanga chitoji ande bintu biri bikara korra botu kutima dinga gibi korra botu nkyo korengereria kere bintu bine giaitire kende nkeyo ekine kemoni ke kuru asike kuru ke ko genda kalize ko bege tego no okuzira bwatengenje yayo kwakajisabu na bato kusiba actually kere tribe mbabwate traditions chiabo nengenje bagotwara beliefs chiabo jingige chiabo bono chinseme chiaganze familia ya mo babangire sabali bakogenda Mombasa kera bakogenda Mombasa chideke chitigarite 30 basoke kuru nyomba bagenda bachake sabali chiatigaire 20 bachake kogenda chiatigaire 10 bono basoke ngogenda bali bainzire kumanura ngomanura bali enyo nimanye goche mwamwe kuiruruka kurwase kurweta abane nyombe goita magajigo kururu bara banyeroche gatagete kuba kuneme tukogenda banyero renyo ni mwamu emanya ko enda azigete angiyekire ribatagete ko yerigereriga esoke gende mungina omonye ni nyombe iyo agateba nga moroje nyoni yacha ekemanya linkiringa yale ta ujumbe sabali to kujinembe na arorire ezabali enembe ezabali enembe toteneni bagateneni sabali siku 3 bagabaje kane litukolia gatatu sabali enyo ni enga yale ta ujumbe ngeme kosi nerera ziko banyoranchira sabali yegatenena nyoni ne yange enyo ni go yacha enyo ni yatere kini hotel vile ya tumu igonta que tengo erese gayo abandi njira bacandike tane ibintu bigenete enze enjira abantu bacandike tane ibintu bigete bigenete bo ubuntu gete butari ko make sense. Let me tell you one. Na lengo bomosani getone. He's a very spiritual person. Uchiare kanisa sana magane kanisa is very strong. I am also. Bono no maete geko. Geko ninge manyede. Na nengo bakere nyomba, geko na kulina ne bijuni. Kiko na kulina bijuni ne chiumba. Tata. Egeko ne kige. Ekigo gose. Na kigyo. Nwe ne kige. Ngo etakere kulina bijuni gajiga. Ama yego tenanga katika jina. Ongea kukiragererira gokea musomo ganda gukwana thanks. Tata. Kigikeri. Egintu gikulie bijuni kia. Ngo etakiare. Omaete munishi na tento gotere tukuya sana igana ndete togenda kuligia after this show. Agotebanga ki ndege kulia usiku ni kawaida. Enyo ni bune yoranyo ni kibagi kia eko yiminyo kigayo ekanyoro murangu no igwire gasoy megatanta ni kabunga bururu. None ke chure ba zinko minyo kigukere kia nyore nyombe igwire ko yabiro bana bakya goswai. Badanga ngeliko a Nigerian proverb umba yeno no Nigeria goteba iga. When you see a lizard running, it is either it's running after something or something is running after it. Tiako conclude ibintu bwango nga nini. Abantu abange by the way likogwa kirama montara asa kugire kabosa singe choge nete ngoboro yabantu bayigire zikoga banjagire eratinda iri ontori peria kamera nige tara yokugoro
Ari na bokoro wake. Abokoro wake. Abandi chipese ni nyaro bagaje. Ya dorwa. Akili kichwani. Naona gazeti yao ya Taifa Leo kwa majina ya